Республикабытыгар бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлиир дьон ахсаана сыллата элбээн иһэр. Муома улууһугар урбаанньыттар араас хайысхаҕа таһаарыылаахтык, бэрт ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Сүрэҕэ сөбүлүүр дьарыгын үлэҥ остубут улуус олохтооҕор биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Муома оройуонугар хаартыскаҕа түһэриигэ бэйэ дьыалатын арынан, олохтоох маастар Михаил Черемкин бэрт таһаарыылаахтык үлэлиир. Кини бу дьарыгынан аҕыйах сылтан бэттэх үлүһүйбүт. Кытынчы бис сылларга бастакы иһиэним төрөөбүтэ. Ону түһэрээрибин кыра мыльница тлапсым бастан. Коника Минольта диэн. Ону кини хайда улаатарын, үүнэрин түһэрбитим, онон түһэринэн үргүччү үлүһүйэн, сөбүлээн постепенно уже туох профессиональныйга көһөн халбытым. Сотору кэминэн Михаил Николаевич аныгы үйэ ирдэбилинэн бэйэ дьыалатын арыйбыта. 2008 сыллаахтан хаалаабытым. Үксүн туох пейзаж уонна репортажный съемканан дьарыктанар этим. Жанры съемканы хөбүлүүбүн түһэрэрбин. Ити Гималай хөбүлүүбүн. Гималайга Индия, Тибет, Китай, Непал ити оройуоннарга сылдьан түһэрэбин сөбүлүүбүн. Үрдүк хайалаах. Муомалар Михаил Черемкин альпинизмынан дьарыктанарын билэллэр. Наһаа альпинист буолбатахпын мин фотографпын прежде всего. Олуһуттан үөһэ хайаттан түһэрээри ол альпинизмынан кырдык дьарыктанабын. Туох хаам үрдүк хайаҕа тахсыбытым диэн Гималайга Айлен Пик диэн бар вершина. Михаил Николаевич үлэлэрэ киэҥ сиринэн билиннилэр. Бу сааһын кини хаартыскалара Москваҕа анал быыстапкаҕа турбуттара. Бэйэ дьыалатынан дьарыктаныы төһө барыстааҕын ыйыппыппар урбаанньыт сонньуйан ылар. Миханалар наһаа оннук барыыһа суох. Мин бэйэм сөбүлүүбүн. Биһиниһин поддержкалыыллар. Оборудованиены ыллаххына ол сыанатын төнөөччүлэр. Как лучший предприниматель диэн президент денежный премиятын ылбытым сүүс. Михаил Черемкин бу дьарыгын барыыс киллэрээри буолбакка, дууһам сөбүлүүр дьарыга диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэхсэбиллээх көстүүлэри үөттэрэ суолталаах. Кристина Кривошапкина, Саха телевидениетэ, Муома.